Felly mae Llew o Saiko. Okay, set the speakers. Is the speakers, Claire? Yeah. And we're going to set speakers. No. Go on, I mean, you can allow it. Go. Iawn, lle wedi'r ystwyed, dwi'n mynd i siarad am F1 yn yr ysgolion. Iawn ta. So, dwi'n cwestiwn, dwi'n gofyn i chi'n beiriawd i hwn, lly. Cystadleuaeth rhyngwladol ydy F1 yn yr ysgolion. A mae'n uffar o cystadleuaeth cyffroes. Plant wrth i bod ar hwn. So, be maen nhw'n gorau wneud? Maen nhw'n gorau glunio car, a mae tîm yn neud 60 milltir yr awr, lawr trac 20 metr. Mae andros y gyffroes, nes i'r camgymeriad ar gosod y fyny efo yn hyd y trac, mewn diws o'n iawn, di slofi. Fo syth a twll y wal yn ysgol. Ond mae o'n andros y gyffroes ac o plant wrth i bodda. Mae nhw wedi cofio hynna well i ddigwydd. So, beth fel ei mae'n edrych fel? A car blwydd hwnna'n dod yma. So, ysgol, ydych chi'n gallu cymryd rhan, lly? Wel, gynta, efo'r brifysgol ydych chi'n neud o. Mae yna ddwrnod y cofrestru a hyfforddiant maen nhw'n dysgu chi ti ddefnyddio SolidWorks. Os ydych chi wedi clywed am SolidWorks, y rhaglen maen nhw'n ddefnyddio i ddilynio awyrenadio, a mae o'n costio tua 5,000 o flwyddyn. Os ydych chi'n gwneud y rhaglen yn gwneud y cystadleuaeth yma, ydych chi'n cael o prad ag ymddyn, ac yn bwysicach na hynny, ydych chi'n cael myfyriwr arbenigo. So, sy'n eisiau chi gael artan yn meddwl bod chi'n gorau wneud o. Maen nhw'n dod yna, maen nhw'n arsylwyr meddalwedd, maen nhw'n helpu chi fynd drwy'r proses, a mae'n lot o hwyl. Dwi'n gystadleuaeth y hun, tair rhan. Y car y hun, so amser cyflymaf lawr y trac, 20 metr, mae'n neud o mewn ta 1.6 eiliad. Gorffeniad, ti'n sôn am just i dorri fallan, i sandio fo, i sbreio fo, i lacro fo, roed yr decals ar, mae'n andros y broses, lot o hwyl, lle. Creu alwinion y bearings, falle. Prawf piganneg, be di hwn mewn ffordd ydi, maen nhw'n siŵr gwybod na'r plant sy'n gwneud y gwaith a ddim yr athrawon. So maen nhw'n cymryd nhw i'r ochr a maen nhw'n rhoi ta 100 o gwestiynau, un ar ôl y llall. A mae o'n profi gallu nhw. Dwi'n mond yn gwneud hynna yn yr un Prydain, lle maen nhw'n iawn yn yr un Bangor, dwi'n nhw'n reit hawdd. A dyn, defnydd o SolidWorks. Wedyn mae gen nhw'r darn machnata, creu logo, defnyddio rhywbeth dda, Adobe Illustrator, neu Inkscape, os ydych chi'n cael rhywbeth cheap off ar ôl well, nad yw'n ddim. Dwi'n creu stonding i werthu fo, so mae'r beirniaid a fallu'n dod o gwmpas, so maen nhw'n siarad gwerthu fo fatha brewn yn stonding, steddod yr eirth, yn siarad pwysio fatha'r bawc. Maen nhw'n gorau cael gwisg, edrach y part, ydych chi'n gweld pobl Ferrari'n troi fyny mewn jeans a hoodie, so mae rhaid i pob edrach y smart hefo'r giar nhw, lle. Creu gwefan, partneriaeth gyda'r busnes, cymdeithas. Mae hwn yn rhan bwysig ofnadwy o'r gystadleuaeth. Safon y partneriaeth. Yr enghraifft, ysgol talwr, mae gen nhw Wilfa tu ôl nhw. Ac nhw'n gwneud andros o dda. Ddim just defnydd o arian, lle, ond yr arbenigedd y pobl yn gweithio yna ac yn helpu'r plant. A cynllun busnes, so lot o hwyl na Siôn Chwybach, allan hynny wedyn. Mae gen nhw 10 munud i gyflwyno i beirniaid, a ddim rhywun off y stryd ydi beirniaid hein. Prif ddyn Jaguar, prif ddyn Ferrari, pobl felly ydi'r beirniaid. Mae nhw'n sefyll yna, a dyn nhw'n gwenu, dyn nhw'n neud yn byd just eista yna, yn oeraidd ofnadwy, a mae'r plant yn gorau gwerthu. Mae'n dipyn o profiad i'r plant. Maen nhw'n gorau rhannu'r profiad a be maen nhw wedi gorau wneud. Fe'n i'n meddwl, swn i'n dangos enghraifft o PowerPoint o plant. O math o safon yr gwaith, di.
O'r amlwg, logo nhw wedi greu ar Illustrated hwnna. Un 4 yn y tîm, neu 6 yn y tîm, a be oedd ei bwriad nhw. A mi wnaethon nhw dorri record brydau ysgolion uwchradd. Ond yn anffodus talwrn oedd ysgol fach Gymraeg nath gael y cyntaf Brydain, ac yn ei falch hyn oedd ei rhywbeth yn ddiffas yn dangos I bobl mewn Llundain a Gymraeg ac yn ei ddod yn amlwg broses o bedi logo, meddwl am syniadau nhw, gwella nhw. Bach o ymchwil edrych ar pobl sy'n neud y dda blaen lle, a dysgu ffwrdd nhw. Mynd allan i'r RAF a siarad efo pobl sy'n neud efo'n peiriannau drwy'r dydd lle. Creu link o'r BAE Systems a Toyota, sponsors ni. Mynd i'r factory Toyota i weld ceir yn cael ei wneud. Mynd i BAE Systems cael ffeirio injan jet. Oedden nhw'n cael lot o brofiadau, da chi'n gael jyst yn y ddosbarth lle. A dim ryfedd o hogia, wrth I bodda efo hwn. Ddeithon ni edrych ar car oedd hefo record, fachu syniadau nhw, gwella o chdi bach, dyna sydd ni'n gweithio record yn amlwg. Dwi'n gorfod datblygu hyn, maen nhw'n creu hyn ar y cyfrifiadur, chwilod fideo bach munud. A ydyn, trio gwella ar ôl roed nhw drwy virtual wind tunnel, rhywbeth sy'n deud beth sy'n slofi'r car lawr yn dangos lle mae'r drag, lle mae'r lift, lle mae'r pressure. Mae'n andros o gymleth, fi'n gwir, chi'n sôn am gwaith lefel 6, lefel 7 yn braf yn gwyddoniaeth. Dwi'n maen nhw'n dod fyny efo be fydd yn neud car gwych, a maen nhw'n ddefnyddio rhaglenni wedyn I rendro y graphics. A dyn y broses yn syml, slidio yn mynd yn o'r Siampl bach o testio'r model gyntaf, sy'n mynd edrych o'r trac, dwi'n bod yn dweud, dangos lle mae'r pressure ar y car, a beth sy'n slofi fel lawr. Oedden nhw hefyd, a bod ni mynd ar ôl yr cyflymder ac eisiau torri'r record, oedden nhw wneud bearings yn hynna'n ac o linio yn hynna'n. Dwi'n mynd, be nhw'n neud, oedd linio nhw ar y cyfrifiadur a mynd â nhw at beiriannwr I fod yn creu nhw wedyn. A chi'n gallu dod nhw'n dol wedyn i'r ysgol, tystyn o'r trac. Dwi'n cyn y brofiad. Dwi'n chydig o'r pobl nad i'n weithio fo, dathpwys y match fyndio, so os da chi'n gallu ffeindio'r sponsors da, mae'n dweud diawl o hynny. Mae nhw hefyd yn gorfod cynllun busnes, mae rhaid I nhw godi'r arian eu hunan. Ydyn, beth ni'n neud, oedd rhyw Dragon's Den, math o beth, oedd y plant yn meddwl am busnes, wedyn yn gorfod cyflwyno fo i'r llywodraethwyr. Gawn ni benthyg hyn a hyn o bres, a nawn ni wneud hyn a hyn o bres yn y ffair. Chwa, math yna beth, ac oedd llywodraethwyr cael hyn sy'n nhw a ffyrdd o wella. Neu wnaeth nhw'n wneud hynna, a oedd nhw'n godi mont o tair yn eo, y match funding. Wedyn, oedd nhw'n mynd I Llundain, oedd bod yr NEC yn Birmingham, oedd nhw wedi bod yn Manchester yn Big Bang hefyd, so mae'n dipyn o brofiad. Chod dim yn rhywbeth o'r plant sy'n mynd I anofio dros nos, de. A wedyn, bach o marchnata eto. Mae chi fideo, chydig bach o'r broses. Dwi'n gwybod y sain. A bai fideo. Take two. So much more than I needed before. I want money in the meter and a turn I eat the road. Now it's getting on the road. So they get cheaper on the legs on the tails and a head for a hair. Bought it up, buying some shoes and no feet. I got a sheriff full of books.